tini tam patimung rok wngkha? Chwng tini Bidyabir bazaro chwng kaisa bazar soba khaina hin thangmani jorao, 9:30 time wngmano, o somoyo phaiwi chini ro local ni no Bidyabir ni no, Bishu Debbarma bo block ni chairman da tamo pho Tipra Motha ni bo phaiya khwnwi chini je BJP flag chwng khalai tongo, o flag ni khochowoi flag soho latha soho khai ani utio bukha. Waisa bai no, bo khungsa rima pore, waisa no achukjak king thangkha, emon jaga khe bukha bo jat murder khaina hin phaimani, abo hai. Chwng to sajak si maya, ang sajak si maya. Abo khe phai ano chini BJP flag ni latha bai akmai khungsa rimani, ang waisa achukjak king thangkha, o dag rok mapli ang phunukmano, tam hinkhe joto nukbaidi, tam hinkhe Bishu Debbarma, je ano bumani naisina di oro waisa no uti khe dag achuk thangkha, mo uti khe waisa bai no bwsrang pai thangkha, bo jat murder khaina hin phaio. Chini Bidyabir amchaini no bo ekjon block ni chairman phu Bishu Debbarma. Hinkhe abono bono 24 ghonta ni bisingo no bono, ang tabuk case khainai, 24 ghonta bisingo Bishu Debbarma no romnani wngthok, abono ang naio. Bujakma khe ang saichung no bujago, tei ang logi tei ek dui jon borok bo chini BJP party ni flag wngwi tongmani no bono daka chopa khai bono khe bui maliya. Emne khai jat bo jat murder khainai phaio Bishu Debbarma. Abono ang jotono no koyo, jahate bono 24 ghonta bisingo romthok, ang bono FIR khainai thana o. Aswk mo Bidyabir bazar, Bidyabir amchai. Panda khe chini 10ta ni hoite program tongmani, hinkhe jat 9:30 dige chwng oro table rok sajogwi chair rok tongma jora khai chini iko, table bo khitarwi subai sika Bishu Debbarma, tabuk table khitarjak no tongo, hinkhe abo khe khitarwi ano buma pore khe table tabuk khitarwi bo wngwi thangkha te, dui jon no daka choba khai thangkha bo. Bo jat murder khaina hin phaio. Nini mung khe? Ani mung khe Sopon Debbarma, Bidyabir amchaini no ang. Nwng khai? Ang BJP party khlaio. Bazar soba tongo, bazar soba. Aboni bagwi no tini abo hai party. Abo hai khai tabuk. Aswk. Ani mung Abhijit Debbarma. Tam bo bahai party mung party khe tini? Party man to mo hai chwng Sopon bai no kwnwi chair table tulaikha, chair table twi oro beradrok, berawi ang flag wa tanna hakha, buphang ta, buphang chikonsa tanna harwi flag dai. Hingkhe hothat sa gari bwthagwi phaiwi norok jati dophano bwthanai borok, jati dophano hamjakya, jati dophano ori pori khinai. Hingkhe abono ang uansugo. Hingkhe BJP sorkar kunu jati dophano hamjakya diba? Tini saikha chini Pradyut Kishore Manikya Bahadur Bubagra. Chwng nijise soyung bono vote riwi chwng lairi hoka ek somoyo. Jonogon no rikha bwla. Je rimani pore chini tamo oprad wngkha. Nono ADC ba sanai nwng ADC ri rikha. Je tei tamo aro bejal tongba. Phai ak kasa phai bono bui ri kha thakla bo. Thakla bui ulo khe ano saphika. Nwng tamo hinso ano. No nugano hinso. Jang kustam saliya. Aino to yapha nai lab kwrwi. Aino to tongo prosason. Aino khlainai, joto kisu bichar achar khainai. Aro to chwng borok bai walai bulai to chwng oro political khai lab kwrwi bwle. Chini wngkha hamjakmung. Chwngbo dophano mwthangna bagwi no chwngbo khlai tongo. Jemon tabuk football thwnglaima hai, nwng bwswk goal riman, ang bwswk riman, abo se bwle. Nwng bwswk chariman, jonogono chwng bwswk chariman. Ang abono uansugo tini jeswk bisi bisi lai thangkha kwbangma Bamfront sorkar tini chalok thangkha Tripura hao. Tini mairum free kebo riya kho, kunu government mairum free chariya kho. Tini hoito ang 2 taka khe mairum mankha, ba 25 kg, 30 kg. Ang free mano 30 kg, hingkhe 60 kg mairum. Ani motamuti ani nukhung choli thangmano. Hingkhe abono se hamjakya tini. Tini swbani chai tongma borok, sai phai kok, kok sakhai to kok bang. Tini kendro bo BJP sorkar, rajyo bo BJP sorkar. Kintu sorkar ni chawi sorkar no lathi riwo hingkhe abo to chaya bwle. Hoito political khlaimani nini nwng hamjakmani. Yasi kokmo se soman kwrwi he da. Abo hai. Kintu chini bororok abono chaya. Watwi waphuru gola ulta thuklumnai jat borok. Watwi yachakya. Hingkhe twi ha ha ba gola bo habya bwle. Chwngbo sio political ni nini ain. Jotoni sio borok muni sio mai chanai bwle. Kintu abono bipot kebo tubuya. Nini sak sak se tubu. Ang chaya hingkhe ani bipot phainai. Ang to oro buino hiya, buino buya tokya, ang tam bipot phainai ba. Kintu nini nwng khaidi, hoito kok bai sai mano. Abo ta khaidi, norok oro program ta khaidi. Haida, haile bunani abo kok ya bwle. Hingkhe ba moto gonotontro, rajtontro desh hai wngthaka. BJP ni raja wngthaka. Hingkhe oro kebo kusa saisi maliya. Kuno mane kaisa hamya khai tongo, chwng complain khai maya. Bini tola tongna kok, o system o thangwi tong le. Hai phano abo ya. Chwng hamjakmani tongna nango. Sakno hamjak twi chwng buino hamjakna nango. Hai da? Sudu Bangla bai ta hwnwi upre hori hori bitri sori sori. Abo le khapiya. Abo ang sana nangya, sara dunia borok nugo, kintu abo hai khe choliya. Chwng niji hamjago, chwng niji hamjak se raja ni birthday khaio chwng. O Bidyapitho no. Chwng niji BJP kormi no chwng raja ni birthday khai ble. Chwng khai raja ni bwsai ya de ba. Chwng raja ni hago tongo. Gonotontro ba chwng gonotontro samung ma khai ble. Hai de ba. Chwng oro bulaina bagwi, walaina bagwi, buthalaina bagwi chwng oro political khaiya ble. Hingke ba football thungna nangya ble tini. Kaisa goli bai ball da thungman ba. Duita goli nang ble. Har jit. Hingke nainai rok watwi khe naithokjak ble. Kaisa goli bai to naithokya. Hingke abono uansukdi. Tipra hani takhuk bukhuk rok jotono ang o kok sao. Saboni cha, saboni chaya uansukdi. Kintu asponto kwbangma jaga no borok abo hingke yago chwng to riya. Chwng kubui o tongo, kintu kubui dukhu mano. Kintu abono ani uansukmung ang jotono kobogo. Teisa to chwng uansugwi tongo. 20 ta bai 40 ta phero. 20 jona bai 20, Puni Kumar Debbarma. Tini bo bahai party nung party khe? Bharatiya Janata Party. Vice President. Chwng tini o chini Bidyapith 8 nong booth kendro o ekjon soba khainai thanani tini Tipra Motha ni borok phai tini BJP no hangama dangama. Abo bai tini Maharaja saya bole. Chwngbo Tiprasa bole. Kunu hangama dangama khaina kunu dorkar kwrwi bole. Borokno bujokno nangnai. Abo da bok je sa bwskango chwngno thang de, chwng Tiprasa ek wngdi. Tiprasa ek wngwi borok tini ADC booth o phaikha ble. Phaima nokno sai nang nai nai. Borok sao je ek wng ek ek khe chwng bwskango bokno achuk rwkha, tabuk tini BJP kormo phai hangama da misil ta khaidi, meeting ta khaidi. Abo to aino kwrwi. Mo gonotontro desh jani. Ha? Bo khe sao bwskango bo rajtontro ni system phai tongkha. Abo buro sana tongba. Bwskango chwng khai chini Bharatiya Janata Party no chwng hamjagwi chwng misil meeting khaio. Chwng tei kunu no hamjakya, chwng Bharatiya Janata Party ni chini Pradhan Mantri je nai nungmani bwskango rega di tongo. Tarpore panchayat hoite sujog subida di kunu misil meeting khaiya nokni man tongo. Karon chwng sanmano Bharatiya Janata Party sara kunu khaimaya. Bwskango chini soronarthi, soronarthi rokno bo jaga dikha, airport no rajan bumung kha, rajan birthday chwng palaio. Chwngbo raja no hamjago, chwng raja no hamjago. Chwngbo Tiprasa, chwngbo raja no hamjago. Kintu mahai bulaino to raja sa sakha saya. Raja naio, Tiprasa ek wngdi. Chwngbo ek no khaina nai Tiprasa no. Chwng ek khaina nai. Chwng jonojati ni hoite chwng ek no nai. Bwskango chini raja no chwng sonman di. Kintu tini Tipra Motha ni borok bai BJP no hangama khaimani. Oro ekta saya.